Odwiedziliśmy najbardziej zróżnicowany kraj świata. Kraj zamieszkiwany przez 800 plemion mówiących w różnych językach. 10% języków świata znajduje się w tym jednym kraju. Kraj uznawany za jeden z najniebezpieczniejszych krajów świata, czego głównymi powodami są walki plemienne i wiara w czarną magię. Podczas pobytu w Papui Nowej Gwinei poznaliśmy i rdzenne plemiona, i misjonarzy, którzy żyją tu dziesiątki lat. Oni się wszyscy. Ja tu pracuję, żeby ludzie przeżyli. A sponsorem tego odcinka jestem ja, a raczej Oj Sklep i takie czapeczki i koszulki związane z tą serią. Jak ktoś dotyka koszulkę albo czapkę, to mówi: ło, ale dobra jakość. Taka dobra jakość. A do tego teraz taniej. Zapraszam na ojsklep.pl. Granicę Papui Nowej Gwinei przekroczyliśmy lądowo, z zachodniej Papuły, gdzie nagrywaliśmy odcinek o plemieniu Korowaj. I tym samym wkroczyliśmy z Azji do Oceanii. Przeszliśmy. Jesteśmy w Papue Nowej Gwinei. O, jakiś tutaj stragan, suweniry. Przeszła szybko granica. Nawet nie sprawdzali naszych plecaków, tylko sprawdzali, co mamy. Ubrania? Okej. A tu kamerę. Okej. What's the photo? Hello. Że jakieś kupimy sobie Beetle-nacik, co? Beetle-nacik, no. Beetle-nut to najpopularniejsza używka w Papui. Żuje to każdy. I to w ilościach hurtowych. To jest orzech betel. Poproszę 2. Chcecie rzuć teraz? Tak. Okej, możecie rzuć tutaj. Jesteśmy profesjonalistami w jedzeniu betel nut. Cierpkie, gorzkie. Jakbyś po prostu jakąś szkórkę jadł. Gorycz tworzy alkohol, który działa na nas psychoaktywnie. Skąd Z jesteście? Polski. O, przykro mi. Co was tu sprowadza tak daleko? Jedziemy do Kundiawy. Tak, to tutaj w Papui Nowej Gwinei. Tak. Znamy 2 osoby jak Jan Jaworski i Bogdan Cofalik. Są chrześcijańskimi misjonarzami. Słyszałyście o nich? Tak, tak. Wszyscy o nich słyszeli, no? Everyone heard about them. I nic dziwnego, to 2 polskich misjonarzy, których odwiedzimy i którzy w Papule uchodzą za legendy. I'm supported by helping all man. Ojciec Bogdan to prawdziwy czad, były dwójboista, a jego brat był nawet na olimpiadzie. Po karierze sportowej został księdzem i zamieszkał w papułaskiej dżungli, gdzie zbudował siłownię i trenuje lokalsów. To jest największa siłownia w Papui w ogóle. Tak jak ojciec Bogdan leczy tu ludzi sportem, tak ojciec Jan leczy ludzi dosłownie, bo jest lekarzem. Nadal boli, czy nie? Nie jest tak źle. Do Papui Nowej Gwinei przyleciał 42 lata temu i dzisiaj zna go chyba każdy w tym kraju. Ojciec Jaworski jest jedynym lekarzem, specjalistą w Papui Nowej Gwinei. Bardzo go kochamy. Cheers! Salut! Cheers. Dobry. Dużo lepszy. Bardzo świeży. Świeżutki jest. Ty nie masz aż tyle śliny. Ja mam jej bardzo dużo. Bo to przychodzi z doświadczeniem. Początkowi żuwacze Beetle-nuta generują ogromną ilość śliny. Za dużo śliny. And this is... No, girlfriend. I'm selling them. Sprzedaję je za 50 kina. To bardzo dużo, wiem. Thank you so much. Thank you. Mega drogo. 45 zł jakieś. Ale ona sam powiedziała, że bardzo dużo, nie? To jest zawsze tak człowiek jak sobie myśli, jak widzi, tak jak ludzie mają, tak tutaj, no, że aż tak głupio się trochę targować czasami po prostu, wiesz co chodzi, No nie? tutaj po prostu pani nas powitała, w ogóle tak to byśmy nic jej nie dali, bo nie chciała nic. Nie chciała nic, właśnie to przez to. No. Przez to, żeby ona chciała zabić ten lata jakoś chamsko czy coś, a... Dobra, zapytajmy się, bo tak naprawdę musimy sobie sami zamotać tutaj jakiś transport. Pani ze Straganu pomogła nam ogarnąć transport skuterami do Vanimo, Motory są tutaj. skąd następnego dnia polecimy do stolicy Port Moresby. Ale gdy dotarliśmy, okazało się, że pani ma smykałkę do interesów nie tylko na magnesach. Pani ich okradła. Powiedział mi, że dała im po 100. Powiedziała im, że po 100 daliśmy. A powiedziałeś, ile daliśmy? Tak. Bo ziomal. Czy tu jest bezpiecznie? W Vanimo tak, w Port Moresby już niekoniecznie. To jest ta zaleta w porównaniu do zachodniej Papuły, że ludzie mówią po angielsku. Tu jest 800 języków, ale jest taki jeden najgłówniejszy, powiedzmy. Bazuje trochę na angielskim, stąd ci ludzie jakoś będziemy się w stanie z nimi dogadać, bo w tej zachodniej Papule no to ciężko było. I ten najgłówniejszy język nazywa się Pidgin. Mówią na niego Broken English i został rozpromowany zaledwie kilkadziesiąt lat temu przez pierwszych misjonarzy. See you. No i zostaliśmy sami. Tak wygląda nasz hotel. Szczerze, robi wrażenie. Jak na to, co wszystko widziałem do tej pory po drasie, bardzo proste domy, takie raczej zawalające się, gdzie niegdzie blacha, raczej drewniane, a to wygląda jak, no dojebanie, jak jakieś Hawaje, Bali.
A następnego dnia ruszyliśmy na lotnisko. Samolot to często jedyna forma transportu, jeżeli chodzi o Papułę Nową Gwineę, a to dlatego, że dróg to mało tutaj. A jak już są, to są takiej jakości, że dobrze mieć samochód terenowy. Z tego względu wielu Papułasów nigdy nie opuściło nawet swojej wioski. Ładne lotnisko. Bo robi wrażenie to lotnisko w takiej dziurze, stary. Po prawie 4 godzinach czekania lecimy do stolicy Papui Nowej Gwinei, Port Moresby. I to klasą biznes? O, no ma co? Bo nasze miejsca zostały zajęte i wydaje mi się, że będziemy tu przesadzeni. To mi się podoba. Siedziałeś kiedyś w biznes klasie? Nie. No to nie trafiłeś chyba na najlepszą. To się zacięło. Ale idzie. No ale jest w porządku. Klasy. Zasłunia. Port Moresby to stolica Papui Nowej Gwinei, położona na południowym wybrzeżu. Słynie z pięknych krajobrazów, ale też z wysokiej przestępczości, biedy i napięć między gangami, przez co bywa uznawane za jedno z najniebezpieczniejszych miast na świecie. Spędzimy, mój drogi, tutaj przemiły czas. Odbierzemy bagaż. W ogóle zaradowałe rzeczy. Jakieś bambusy leciały tutaj. Taka randowa parasolka, o tutaj jest takie coś. A damy bagaż. Było 17 kg przed tym lotem. Może jakieś twoje majteczki wypadły, co? Wyślemy dyski. Chcemy tylko wysłać paczkę przez FedEx, a potem wrócimy tutaj. I tak spędzimy czas w najniebezpieczniejszym mieście świata. Jak na jedno z najbardziej niebezpiecznych miast świata, to bardzo przyjemnie się wydaje. Zobacz, ile już odeszliśmy od lotniska. Tam nie straszne. Żarty żartami, ale poza szybką wysyłką dysków nie mogliśmy się za daleko oddalać, bo czekała na nas przesiadka do Goroki, gdzie spotkamy się z naszym przewodnikiem. Kasper! Cześć. Witajcie, witajcie. Pojedziemy do tego polskiego księdza, ojca Bogdana. Bogdan, kulturysta, spoko z niego ziomal. On opowie wam więcej o Papui Nowej Gwinei. On jest tu bohaterem, prawda? Tak, tak. Ale najpierw może coś zjemy. Jesteś głodny? Jasne, tu jest restauracja niedaleko. W samochodzie wam powiem. Co tu się dzieje? Ludzie w Port Moresby, gdy umierają, często pochodzą ze wsi. Dlatego ich krewni, całe rodziny z wiosek, przyjeżdżają i czekają na ciało zmarłego. Bardzo dużo ludzi. W Goroce mieszka około od 30 do 33 tysięcy ludzi. To chyba wszyscy są na zewnątrz w tym momencie. Każde miasto w Papui Nowej Gwinei tak wygląda. Jakby wszyscy codziennie mieli wakacje. Bardzo mocno się unosi zapach spalonych śmieci, co? Mocno tu jest. No mocno, ochrona na wejściu. Ten płacz na wejściu na przykład przetłoczył mnie od razu, nie? Ja myślałem na przykład, że jakieś protesty, nie? Że to jakiś riot się dzieje tutaj. Że oni szturmują w ogóle bramę, bo tak to wyglądało. No, takie miasto już taki mi daje to vibe Indii trochę przez ten trochę odór i przez to liczbę ludzi, ale znowu tych ludzi się rozbraja uśmiechem. To, co przeżyliśmy w zachodniej Papule, że tak poważni, groźnie wyglądający, uśmiecham się do nich, oni do mnie. Papua Nowa Gwinea jest dosyć droga, prawda? W porównaniu z innymi krajami bardzo droga. Praktycznie europejskie ceny. Nie wiemy dlaczego. Może dlatego, że żyjecie na wyspie i musicie wszystko importować. Ale Papua Zachodnia to właściwie ta sama wyspa, a było dużo taniej. Może to przez to, że mają powiązania z Indonezją. Tak, Indonezja tam dba o nich. Te ceny są naprawdę wysokie, biorąc pod uwagę, że ludzie w takiej normalnej pracy zarabiają tutaj około 300-400 zł miesięcznie. Jak powiedzieć na zdrowie w twoim języku? Łagaway. A jak nazywa się twoje plemię? A jaki jest tradycyjny ubiór kutasów? Bardzo tradycyjny. Nawet go założysz. Mówiłeś, że wiele z tych filmów, które robią youtuberzy o plemionach, są naciągane, to prawda? Tak, są zrobione pod publiczkę, żeby wywołać emocje. Ale nadal masz kontakt do prawdziwych plemion, które żyją zgodnie z tradycjami i tak dalej? Tak. Zabiorę was do takich plemion. Zaplanowałem kilka aktywności z różnymi plemionami. Zobaczycie. Telefon do Bogdana Cefalika, legendy. Pierdolna historia. Wyciskał ciężary, został księdzem i przyleciał tutaj i zaszył się w dżungli. Dzwonimy. Zaraz to kończę. Hey, halo, Farah. Ah, okay, good plan. Mi black, tu black, one minute, mi black. Szczęść Boże!
Dzień dobry, dzień dobry. Witam ojcze, już niedługo się widzimy. Coś sobie życzy ojciec? Jakieś może, nie wiem, pićko jakieś, słodyczki? Nie. Mimo że ksiądz Bogdan nic nie chciał, to żeby nie przyjeżdżać z pustymi rękoma, zrobiliśmy szybkie zakupy. Strasznie mocno czuć bite lata. No, wszędzie. No sioma zna każdego. Każdy go tam maca po klateczce. Ale chłopaki takie uważne są widać, oczy dookoła. Tak. Hello. Tak mówią wszyscy, że bezpiecznie, a poszedłem do kibla, który jest o tutaj. To mówię, że pójdę sam, ochroniarz nie. I stał przy kiblu jeszcze jak sikałem i wracał ze mną z tego kibla z powrotem do restauracji. Też chuchają, dmuchają jakby. Jesteśmy trochę jakby pewnie czuliby się odpowiedzialni, jakby coś nam się stało. Nauczę was jednego powiedzonka, którego często używamy. You talk na me come. You talk nami come. It mean. To znaczy, nie chcę tu przyjeżdżać, ale przyjadę ze względu na ciebie. You talk nami come. No i zobacz, ludzie sobie po prostu siedzą, po prostu stoją. 30 000 osób tu mieszka, stary? W Warszawie jest puściej w weekend. Szczęść Boże! Szczęść Boże! Cześć Boże. Ojciec w formie widzę dalej. Witam serdecznie. Przed chwilą Cześć Boże. trening. Nikodem. Tak? No też musimy zrobić sobie razem. Łakaj łe. Fajna energia by taka od tej ojca od razu słała, taki spokój, takie kurcze, wszystko nie to co my. I co, jak często trening? Codziennie. Codziennie? Codziennie teraz mamy w kwietniu mamy mistrzostwa Papui. Okej. I mam takich grzbietów, żeby ich przygotować. No tutaj nie jest łatwo pewnie się przygotować im, co? W takich, tak żeby o dietę zadbać i... A dieta to tu w ogóle nikt o tym nie myśli. Nie istnieje takie coś. Żeby tylko mieli co zjeść. Nie? No tak. Ale ćwiczymy. Ćwiczymy, bo coś trzeba robić. Tu są bardzo aktywni liście. Także trzeba też uważać wieczorem. Paszporty macie przy sobie, tak? To trzeba trzymać, bo my tu ambasady nie mamy, ani konsulatu. I trzeba było jechać do Sydney. Taką kamerą może też nie ma co prowokować, co? No też za bardzo nie. Ale tego roka słyszeliśmy, że bezpieczniejsza niż tam Port Moresby, czy niekoniecznie? Powiedzmy, że troszeczkę bezpieczniejsza, bo jest mniejsza. Okej. No tu mam teraz gym od 19 roku. I co, ojciec trenuje też tutaj ich? Pokazuje technikę i wszystko? No sport chyba super droga tak do wyjścia z takich ciężkich sytuacji, To jest nie? właśnie to. Nie ma nic innego, jeżeli chodzi o prowadzenie ludzi na dobre tory. Jedynie sport. Z Polski sobie ojciec przywoził. Ale co? No jakieś mebelki, jakieś takie rzeczy. Nie, to wszystko tutaj. Tak polsko-domowość człowiek poczuł, dlatego zapytałem, czy to w ogóle stąd wszystko, bo mi się tak skojarzyło trochę właśnie polsko, nie? Nawet faktura tych foteli. Bo to w sumie bo ojciec był jednym z tych pierwszych, którzy tutaj... Pierwszy Z naszej pierwszy. świętej rodziny. To były te czasy takie, gdzie oni tak dopiero tą gdzieś cywilizację zachodnią poznawali, tak? To było takie świeże dla nich. Czy inaczej wszystko było. To jeszcze wtedy chyba walizm był taki w miarę obecny, nie? No to jest dzisiaj wszędzie. Dalej, tak? Tylko, że nikt o tym ci nie powie, no bo oni się wstydzą tego. Ale ostatnio z chłopakami rozmawiałem, to pociągnęli jakiegoś na ognisko wrzucili. I se zjedli. Ale bo główny powód z tego, co jak tak się interesowałem, to wynika z tej wiary w czarnomagię, tak? To jest właśnie tam te sangumy takie różne. A przede wszystkim tu jest wiara w big manów, wielkich ludzi. Jeżeli ktoś umiera wielki, no to go trzeba pilnować, żeby go nie wykopywali, czy tam mu czegoś nie zjedli. Bo to wtedy przechodzi na niego. Tak sobie myślą, że... Tak tylko dopowiem, że w wielu plemionach nadal wierzy się w to, że zjadając ciało można przejąć jego siłę, wiedzę czy jakieś inne wybitne cechy. Jak bardzo to jest obecne, że dzisiaj ojciec myśli, że to jest jakieś tam 20-30% społeczeństwa, które wierzy w taką czarną magię i w te złe duchy, czy to jest bardziej 80%, 90%? Ciężko mi powiedzieć procentowo, no ale większość tak. Co sprawia, że ojciec jest tak długo tutaj, że bo takie było założenie od samego początku? Raczej nie, żeby tak długo tu zostać. ja czuję się na swoim miejscu, dalej chcę.
No jestem z ludźmi. I to wiesz, samo to, że jesteś z nimi, może inne myślenie już, że oni łapią. Nie mam planu B. Teraz do Polski, emeryturka, siedzieć. Nie, tu jak wyjeżdżam, to jest z płaczu 2 miesiące. Następnego dnia rano udaliśmy się z ojcem Bogdanem do kościoła. Ja nie chodzę na mszę, ale jak już chodzę na mszę, to spektakularnie. Poprzednio to była nielegalna msza w Arabii Saudyjskiej. Papa Bogdano, który jest tutaj legendą miejską, jak widzicie. Postać jakaś stara jak z filmu. Wczoraj stałem i słuchałem, myślałem, że no jak recenzuję film jakiś w tych niektórych historiach, nie? W Papule Nowej Gwinei rozstawia jakieś karczycha, nie? I go szanują. To wszystko misyjne jest. Szkolnictwo, no, opieka zdrowotna. Wszystko pan tutaj nie ma nic. Od jak dawna grasz na gitarze? Jestem początkujący, ćwiczę od około 2 lat. Bardzo fajnie. Moje plemię to plemię Ero. Czy twoje plemię brało udział w walkach plemion? Tak, oczywiście. Co 5 lat głosujemy na nowych przywódców mandatowych. W tym okresie jest duże ryzyko wojen między plemionami. Zwolennicy różnych kandydatów walczą między sobą o władzę. Czyli to polityka jest głównym powodem takich wojen? Dokładnie, to jest główny powód w tej społeczności. Oni się zarobią wszyscy. Ja tu pracuję, żeby ludzie przeżyli. Jest mały konflikt. Oni idą i tam nie ma zmiłuj się. Tną wszystkich wkoło. Czy ja widzę po prostu już tak słuchając ojca, że tutaj ta misyjność to jest niekoniecznie nawracanie na chrześcijaństwo, a po prostu nauka jakiejś takiej empatii, człowieczeństwa i takich podstawowych zasad moralnych. Przede wszystkim o to chodzi. Zasady moralne. Jakaś etyka. Żeby nie kraść, nie zabijać. Przyjrzałem im, pokupiłem łopaty. Pokupiłem im te bush knife'y, żeby ciąć trawę, żeby robić. To on mówi, ona jest za ciężka praca. On lepiej jak pójdzie i ukradnie. No i wiesz, i to mu musisz tłumaczyć, że nie na tym to polega, że ktoś pracuje, a ty go wykorzystujesz i mu kradniesz. I każdy wojownik musi mieć łuk. To jest oryginalny łuk. Jak go naciągniesz, to 0,5 tony leci. A tutaj dzisiaj dużo w tych wojnach plemiennych korzystają właśnie z łuków jeszcze, nie? Łuki i maczety chyba. Tak. Tu są strzały ludzi. A te tutaj, nie? Że jak się zagłębią w skórze, to się Tu tam... są takie haczyki, że on już nie wyjdzie z powrotem. Kurczę, niech przyjdzie któryś, to od razu łapie za łuk. Akurat ojciec Bogdan to i bez łuku dałby radę, bo każdego dnia ćwiczy na siłowni, których otworzył kilka, propagując sport wśród Papuasów. Przecież to jest pełnowymiarowa, mocna siłownia. Tu jest profesor. Kozak, suwnice jakieś, handle, mnóstwo. Tu jest oryginał już. Taka jakaś tutaj do góry. Tu mamy podnoszenie ciężarów i trójbój siłowy. I jogę. Nie, znaczy takie rozciąganie tam. To jest jedyna tutaj pewnie siłownia. Tak. To jest największa siłownia w Papui w ogóle. Papui. Tu mamy 10 przykazań sportowca. Przychodzisz i mówisz God bless. Pozdrawiasz ludzi, szczęść Boże. Niektórzy się zdziwili. Tu pierwszy raz to Kościół, nie. I w tym momencie przyjechał z powrotem po nas Kasper, który zabierze nas na wycieczkę do kolejnych plemion. Mam nadzieję, że ojciec opowiedział wam wczoraj więcej o Papui Nowej Gwinei, ale ja, jako przewodnik, opowiem wam więcej. Tak, różne perspektywy, o to chodzi, dokładnie. Dziękuję, ojcze. No i wyruszamy dalej. Jedziemy do pierwszego plemiona, Madmen, a potem zobaczycie Moko Moko, czyli taniec penisa. Ale kurci nie robią tańca penisa. Nie. Za 14 miesięcy tutaj będą wybory. Jak już rozmawialiśmy z Bogdanem, wybory to czas szaleństwa. Ale niemniej szalenie jest w tym momencie. Powiedzieli nam, żeśmy schowali telefony i w tym momencie nagrywamy z takiej malutkiej kamerki, takiego DJ Action. No bo może ktoś tutaj łapkę wciągnąć i może mu się do tej łapki przykleić taki nasz telefon. Cóż za piękny, przyjazny płocik. Co może strzec?
hotel. Tak po prostu się buduje tutaj hotele. Tu jest jakiś kanadyjski inwestor, który wybudował sobie hotelisko i postanowił na taką futurystyczne takie odgrodzenie. Drut kolczasty, podwójny. Och, jak tu pięknie. Przed mymi oczami, bo widzę przepięknego Nikosia, który się uśmiecha do was, widzowie. Popodziwiajmy, jak nagle spokojne to miasteczko się stąd wydaje. And bless this food for us. Modlimy się, pobłogosław to jedzenie w imię Jezusa. Amen za to. Maram. Wygląda jak mały kapelutek. Tutaj lekko bardziej podpieczone. Ja lubię jak jest podpieczone, a tutaj czuję, że to pieczywko jest takie miękkawe. Ja nie lubię jak to ciasto jest takie miękkie. Yummy. Yummy. Taki mięsak, pan. Pierwszym plemieniem, które chciałem zobaczyć, było plemię Wielkich Głów. To jest moja nazwa. Ich nazwa to Madmen. Jesteśmy w wiosce Madmenów. Zaraz ujrzymy wielkie głowy, plemię Wielkich Głów. Ale czy oni chodzą tak na co dzień? Nie. Ale czy to jest tourist trap? Też nie. Wbrew temu, co pokazywało wielu twórców, dzisiaj te plemiona to przebierają się tylko na specjalne okazje. Jak na przykład tańczenie przed turystami. Że jakąś tutaj niespodziankę szykują, bo pani się podśmiechuje za nami. Tak? No. Madmeni zaraz do nas wyjdą. They are coming now. Co się dzieje? Wow. My name is Mam na imię Rocha. Jestem przywódcą tego plemienia. Prawie 300 lat temu ludzie mieszkający w górach zaatakowali nasze plemię i wybili niemal połowę z nas. Więc nasi przodkowie wpadli na pomysł zrobienia tych masek z błota i ten pomysł zadziałał. Dziś korzystamy z nich przy okazji wydarzeń kulturowych, ale kiedyś nasi przodkowie używali tych masek jako broń, żeby odstraszyć przeciwnika. Czyli są zrobione z błota? Tak, tylko błoto. Czy kiedykolwiek omsknął ci się palec i strzeliłeś do kogoś z łuku podczas pokazu? Nie, jeszcze nie. Widziałem ziomala, który stary właśnie z tym plemieniem, taki brytyjski youtuber, duży, kilkumilionowy, to wiesz, takie pokazał, no tu trzeba przejść przez taką dżunglę, o, mały włos się nie zabiłem tutaj, że nie da się dojść do tego wodospadu, nie? Większość ludzi, co tu przyjeżdża, mocno podkręca te rzeczy. Te prawdziwe plemiona też zobaczymy w tym odcinku, ale póki co zobaczmy show. Opa, leci. Penis show. Imagine, że twój stary takie coś odmieta. Idą kolejne. Dobrze. Wow, i pokazuje, gdzie mokować. Zobacz. Moko. O! Moko moko oznacza sens. To jest taniec. Very moko. Cały sens to, że jestem facetem, odzyskałem swoją ziemię i muszę świętować. Oczywiście robiąc moko moko. Moko, czyli tutaj mężczyzna w takiej uroczej masce stańczył swoim moko, swoim p***em po odzyskaniu ziemi. Na swoim brzuchu przyozdobione ma twarz duchów, które im sprzyjały, ich przodków. Tak samo jak tutaj włócznia, która służyła do tego, żeby włóczyć się z nią. Moko. Ale nie robicie nic z tym, to po prostu sobie rośnie naturalnie. Palimy marihuanę i można więcej moko moko. I tak, kochani, wygląda relacja z plemienia Moko. Chcieliśmy właśnie i tak zobaczyć i pokazać wam, jak wyglądają te takie turist trapy. Chociaż jak na turist trap to bardzo przyjemne. Ten Moko mnie usatysfakcjonował. A teraz jedziemy właśnie rozbić namiot już z plemieniem Kaspera, 3 godziny drogi. No i teraz zobaczymy, czego tak naprawdę można się spodziewać w dzisiejszych czasach, jak tak naprawdę żyją takie plemiona, a nie tak, jak pokazują wam te youtubery paskudne wszystkie. Droga od Madmenów do drugiego plemienia prowadziła przez błotniste drogi oraz liczne patrole policyjne. Jesteśmy policjantami z Papui. Wyglądasz kozacko z tym cygarem. Wyglądasz jak boss. Boss. Co to za broń? K2. To jest na ostre naboje?
Tak. Jedziemy spotkać się z Janem Jaworskim. Znacie go? Tak, tak, oczywiście. Policja w Papui Nowej Gwinei przede wszystkim mało jest zdyscyplinowana. No bo wiedzą, że na przykład jak są w mundurze, nie powinni rzucić błaju albo pić alkoholu. Natomiast oni to wszystko robią. Nie można na nich polegać. Bye bye. See you guys. Jaka jest policja w Papui Nowej Gwinei? Dobra? Tak, tak są dobrzy. Ale zawsze chcą pieniądze. Jak robię wycenę dla moich klientów, to muszę to doliczyć do faktury. Czyli musimy teraz zapłacić? Już to zrobiłem. Okazało się, że tutaj nasz przewodnik płaci im od czasu do czasu za to, żeby mieć ochronę. Kiedy będziemy jechali dalej, może ktoś nas zaatakować, napaść, ale wtedy Kasper może wziąć do nich, zadzwonić i wtedy oni od razu do nas przyjadą. Więc no taka usługa premium. To jest wykupowanie takiego abonamentu premium tutaj. Kolejna opłata za protekcję. Po drodze byli jeszcze tacy chłopacy z maczetami i badelami. Też zapłaciliśmy za protekcję. Trzeba mieć tutaj wsparcie i od środowiska policyjnego, i od tego skrajnie drugiego. Po około 2 godzinach drogi, bardzo spokojnie o swoje bezpieczeństwo, bo opłaciliśmy co najmniej 3 ekipy do ochrony, docieramy w okolice miasta Kundiała. To jest Kundiawa. Po lewej jest komisariat policji. Przyszedł czas na Komoj, czyli plemię Kaspera, które nie spodziewaliśmy się, że przywita nas tak ciepło. Jakie powitanie, co jest w ogóle? Tutaj idzie jakie słodkie. You talk me come everyone! Thank you! Dziękuję za tak miłe powitanie. Dziękuję bardzo. Witamy, witamy. Idźcie tam. Co to się stało? Jak to? Możemy tam wejść? Tak, jasne. Jak masz na imię? Wojtek! A wy? Stripe. Komoj is the best! Lepszego podsumowania nie powiem. Tego chyba nie każdy może tańczyć, bo reszta teraz patrzy. Jestem teraz patrzakiem. A to jest właśnie to prawdziwe plemię. Czyli to prawdziwe jest nie mniej popierdolone niż ci madmeni. Mocne rzeczy robią, zajebiste. Jak z ciotkami wychodzisz gdzieś i ty już chcesz iść do pokoju po prostu, nie? Chcesz mieć spokój. O, Krzysztof, patrzę na ciebie. Sa, pestaja de sa. No i tam do niej. Oczywiście to też nie jest tak, że oni ubierają się tak codziennie, ale na imprezki, urodziny, powitania gości, no trochę tych okazji jest. Jej! Tam jest Gen Z, który się już nie przybiera i trochę takie, wiesz co, no, to nie dla mnie takie szaty. O, już trzecia osoba do nas, idźcie tam, w ogóle jak w jakiejś grze. Tam, no to idziemy, zobaczymy co się wydarzy. O, And the whole dance... O co chodzi z tym tańcem? Czemu tak machają tymi głowami? Jak w zachodniej kulturze, gdy kobieta i mężczyzna się przytulają i tańczą w ten sposób. Czyli dla was to jest taki rodzaj tańca? Dokładnie. Czy to jest taki taniec, który jest takim odpowiednikiem naszego przytulańca? Dziewczyny ze sobą, chłopaki ze sobą. Dziewczyny podobno jak są same, to śpiewają o tym, jakie są bliskie dla siebie. Coś tam o dziewczynach. Chłopaki jak ze sobą, to tam coś tam o chłopakach. A chłopak z dziewczyną to o swojej relacji. A tutaj o nas, że my z Polski, one stąd. I tak się powtarzają. Biały człowiek tutaj w pewnym sensie takim podwyższeniem rangi dla nich. Cieszą się, że widzą kogoś obcokrajowca, są bardzo gościnni, zapraszają, żeby posłuchać ich języka czy śpiewów, są bardzo chętni do zrobienia fotografii.
Jednocześnie bardzo mnie i bardzo chętnie obdarowują tym, co mają. I potrafią się dzielić tym, co mają. Uważam, że ich gościnność przekracza wszelkie wyobrażenie czasami. Kraj kontrastów pod każdym kątem, nie? Ta różnorodność plemion, że z jednej strony są tak jakąś miłością cię atakują, a z drugiej strony słyszysz takie historie, że zaraz ktoś cię może zabić. No mocno. W których domach śpicie takich czy takich? Zależy od rodziny. Both of them. Depends on family. Okej. Patrz, świnia na smyczy. Gdzie? O. Hello. Co ciekawe, świnie tutaj to o wiele więcej niż zwierzę. Kiedy ktoś chce pokazać szacunek, zorganizować wesele albo zakończyć spór, często robi to właśnie świniom. Tu jest meczet? Kościół muzułmański? O, muzułmański? A to jest chrześcijański? Ciekawe jest w ogóle, że wewnątrz jednego plemienia są dwa różne wyznania, nie? Jedni są muzułmanami, drudzy chrześcijanami, kościółki naprzeciwko siebie, ale nie mają tutaj żadnych księży, którzy przyjeżdżają. Chyba nasza miejscówka. Magicznie, stary, no magicznie. Komuj. Kasper powiedział, że będą tutaj do 3-4 nocy siedzieli i że generalnie za bardzo spali, bo to jest pierwszy raz, kiedy doświadczają czegoś takiego. W sensie tym czymś takim jesteśmy my, że spędzimy z nimi noc. A przed snem oczywiście kolacja, no i śpiew. Strasznie dużo ludzi się zrobiło dookoła. Mogę z kamerą bym tam jeszcze za... Co jest? Kochaj? Głowy ci kręci? Aż tak? Bo pitak ci wleciał, pitelacik? Nikoś kiwa główką, bo właśnie ma pitelnata w buzi i chyba ma do życia pitelnatowa? No, bo tak naprawdę do końca dożyłem. A my wypróbowaliśmy szybko zawsze, Tak, ja teraz to całe przeżyłem. Stary, ja bym się rozbił o pierwszy słup, gdy miałem prowadzić auto, a kierowca zjadł 6 przez tą drogę z przepaścią. Jedliście pitelnata, to tak zaczęli panowie śpiewać o pitelnata. I teraz pytam, o czym śpiewają? O tym, że czekają na jedzenie. Jemy, białas jest na Nie znam angielskiej nazwy, ale to zielone jest bardzo popularne w Papui Nowej Gwinei. Tu bataty. O, batacik dla mnie, proszę. Perfekto. No, ale teraz będzie wszystko 50 razy pyszniejsze, tak się wygodziłem tym dniem, ale... Tu się znajdują jedne z moich bardziej ulubionych w ogóle jedzeń. Fasoleczka, kurczaczek, ryż. Jestem prostym człowiekiem. Jak na prostego człowieka przystało, po jedzeniu trzeba sobie zajarać. Ale świeży tytoń rosnący w okolicy to zupełnie inne doznanie. Smakuje zupełnie inaczej niż zwykłe papierosy. Prawdziwy tytoń, który gdzieś tutaj rośnie, chłopaki zwinęli, ale mocne, ale drapie w gardło mocno. Ciebie nie? Bardzo dobry tytoń, ziom. Tak wygląda, nawet nie wiedziałem, że to jest takie. Ciekawa w ogóle faktura, jak taki firanka. Pachnie jak herbata? No tak, tak. A w ogóle wiesz, czym to jest stary zawinięte? To jest zajebiste. To jest w gazecie zawinięte. Palimy gazetę teraz. No. Dobre, bardzo dobre. Okej. Wszyscy palą. W niektórych plemieniach to nawet takie małe dzieci czy starsi, mężczyźni i kobiety też palą. 99% ziemi jest tutaj w posiadaniu ludzi. Rząd ma może od 1 do 3%. Na przykład tu, gdzie jesteśmy, to jest oficjalna własność plemienia Kwas. Jeśli rząd chciałby coś tutaj usprawnić, wybudować szkołę, szpital czy cokolwiek, to musieliby przyjść do mnie i zapłacić jakieś od 2 do 3 milionów dolarów. Dzień dobry. Witamy w kolejnym dniu. Pysznie się spało. Lekko po 6. Jak zabite. To jest życie. Oni mieszkają często w drewnianych domkach, ale kiedy ktoś umiera, to budują taki z blachy. Czyli tak naprawdę powiedzmy trwalszy niż to, kiedy żyją. Ale służą też te groby to suszarnie. Tutaj leżą rodzice Kaspera. W każdym plemieniu są takie same groby? Tak, wszędzie. Poranki mijają tu nadzwyczaj spokojnie.
a większości ludziom nawet całe dnie. W Papui większość ludzi szwenda się po ulicach i nic nie robią. Nie potrzebują pieniędzy. A wiesz, ile procent ludzi jest bezrobotnych? 90% ludzi jest bezrobotnych. A czujecie teraz wpływ Chin w jakiś sposób? Chiny robią bardzo dużo w Papui Nowej Gwinei. Budują lotniska, drogi, elektryczność, wszystko Chiny. Amerykanie gadają i gadają, Europa gada i gada, zero czynów. A Chińczycy wchodzą i robią. Papua Nowa Gwinea dała chińskiej firmie ogromny kontrakt na budowę większości głównych dróg. Podróżując po świecie widzę, jak w wielu miejscach Chińczycy inwestują w drogi, sklepy czy lotniska i w ten sposób spokojnie, bez wojen budują swoją ekspansję globalną. Dzień rozpoczynamy od wycieczki do szkoły. Do szkoły można pójść na dwa sposoby. Dojść do głównej drogi i człapać wzdłuż tej, którą jechaliśmy, ale to zajmuje trochę więcej czasu. Albo można się przeczesać przez dżunglę. Wybieramy opcję numer 2, a że dzisiaj dzień rodzica, to w szkole będzie się chyba dużo działo. Nieźle. Droga twojego starego do szkoły z tych memów, nie? Z maczetą. Macie tu linie elektryczne? Chińczycy je wybudowali. Tutaj mamy linie elektryczne. Fajnie, jest prąd. Nie ma, ponieważ nie zapłacono tutaj panowi liderowi. Chińczyki wjechały, powycinały bananowce, powycinały wszystkie ananasowce. A pieniędzy nie ma. Jak nie było, tak nie ma. 6 miesięcy temu wlecieli, wyburzyli wszystko, a prądu nie ma. A ten prąd ma lecieć do pobliskich miasteczek, do pobliskich wiosek. No i czekamy na płatność. I tak się tu żyje. Wykorzystać ludzi i nie zapłacić. Tak wygląda droga dzieciaków, którą codziennie przychodzą do szkoły. Taka dzidzia w kaluszykach sobie idzie. Codziennie, 20 minut temu. Ciekawe, rosną tutaj najdroższe tak naprawdę warzywa, nie? Awokado, kawa arabika, to nie warzywo. Ale że mają gdzieś na swoim terenie rzeczy, które są tak drogie później od sprzedaży, a żyją na poziomie, jakim też widzimy, nie? Ale też, czy oni gonią jakiegoś lepszego, jakby stary, jak 92% społeczeństwa jest bezrobotna? No to jest ich robota. To jest ich robota. Rolnicy, no. Teraz możemy przejść przez drogę. Wciąż nie opuściliśmy terenu Komo i jesteśmy w miejscu, gdzie szkoła dzierżawi właśnie ten teren od Komo i tam zaraz za nami będzie szkoła, ale najpierw podejdziemy sobie do pielęgniarki szkolnej. Wojtek, Wojtek, miło poznać. Siostra Antonia. Codziennie coś się dzieje i ktoś przychodzi? Tak, codziennie. Znasz Jana Jaworskiego? Tak, oczywiście. Pracuję tu już od tak dawna. Kiedyś nas uczył nawet. Jest bardzo dobry. Dzisiaj jest Dzień Rodzica. A wy jesteście rodzicami? Nauczamy angielskiego, matematyki, sztuki, a od niedawna również informatyki. Obecnie kładziemy największy nacisk na angielski, bo tak jak z rodzicami, którzy dzisiaj przyszli, mają oni swój własny dialekt. Dzieciaki w swoim plemieniu również mają swoje języki. Ale gdy przychodzą do szkoły, staramy się, aby wszystkie zajęcia odbywały się po angielsku. You talk Tamikam! You talk Tamikam! Jaki jest najważniejszy przedmiot według Ciebie? Edukacja o wartościach chrześcijańskiego obywatela. O, macie taki przedmiot? Jak byś opisała te dzieci? Są niegrzeczne? Nie, wszystkie są naprawdę dobre. Jaką lekcję teraz macie? Edukację o wartościach chrześcijańskiego obywatela. Czyli najważniejszy przedmiot tutaj. Tak, to prawda. Ale jaka fajna klasa w ogóle. Te wszystkie plakaty z różnych przedmiotów. Bardzo fajnie. Bye bye. Dzieci uciekły z klasy i ten nauczyciel za nami, który trzyma ten pałąk, kiedy przychodziła obok niego, tylko wyciągały dłonie i dostawały pałąkiem w dłoń. Ale jednemu tak mu ta pałka wypadła z dłoni i jej liście.
Kraj pełen kontrastów, nie? Niby tacy mili do rany przyłóż, ale to sposób, w jaki traktują dzieci, tak samo też traktują psy. Niby przyjaciel rodziny, tak o nich mówią. No a biją je mocno, rzucają tymi psami. Jedzą też psy. Dzieci też po prostu się z nimi, no jakby nie patyczkują, nie? Dostają liście. Jest tu inne jakby podejście chyba do fizyczności i bójki. Zupełnie inaczej to muszą odbierać. Tutaj to jest problem narastający. W ogóle tych mowy tak zwane to jest epidemia tego. Prawie, że nie ma dnia, abyśmy nie przyjmowali jakiejś kobiety, głównie kobiety z połamanymi rękami, nie mówiąc o tych zabawkach. Tak samo z dziećmi. Dzieci, które to oglądały, to później się śnią te sprawy dla nich i opowiadają bardzo często. Idziemy teraz do Kaspera, gdzie czekają na nas kolejne plemienne aktywności. Każdy tutaj sobie na spacer wychodzi z maczetą. Mężczyzna, kobieta, dziecko, ale do miasta wejść z maczetą już nie wolno. Więc tutaj sobie szaleją, ale pan wybrał jednak taką łopatę 4-metrową. Ale tak, to każdy z maczetą. Maczeta tutaj to trochę taki multitool. Dużą część kraju spowija dżungla, a maczeta pomaga torować ścieżki, obrabiać drewno czy ścinać owoce. I na poczęstunek tymi ostatnimi zostaliśmy właśnie zaproszeni. Ale małe bananiki. Tu banany. A tu? Wy chyba na to mówicie pająk. Spider. Yeah, spider. Wiesz pajączka? Wody zajada się. No to jest podobno pająk do jedzenia, no. Bon appetit, bon appetit. Bez smaku. Sucho, jakbyś takie wióry jadł po prostu. Ten banan też nie smakuje jak banan. To jest suszony banan. Przypiekamy go na ogniu. Nie, Jaki niejadek? Nikoś, to jest nieładnie, niekulturalnie. za długo na niego patrzyłem. Stary, Nie ma szans. a nieładnie na języczku wyglądał moim? Nie. Nie odejdziesz od Nie. pająka, zjedz ziemniaki i Nie. banana zostaw. To jest świeża woda źródlana, z gór. Wlewamy ją do tradycyjnego bambusowego kubka. Dzięki niemu woda pachnie dobrze i smakuje świeżo. And taste fresh. Okej. Ale tradycyjne kubki to nie jedyna rzecz, którą robiło się tutaj z bambusa. Tradycyjnie było tak, że jak ktoś, szczególnie to była osoba młoda, to wtedy szukano winnego, że ktoś rzucił czary. I tego winnego poszukiwano w różny sposób. Czy to różdżkami, tymi różdżkami często jest bambus, z którym oni biegają i ten bambus im wskazuje, zaczyna się trząść, wskazuje osobę wśród innych, która mogłaby być tą sangumą. Sanguma to w tym wypadku byłaby ta osoba, która rzucała czary. No i wtedy inni się dołączają, czy to z powodu lęku o własne życie, że już ktoś jest wybrany, więc niech ten wybrany zostanie, będzie to, żeby ujawnił, czy jest prawdziwie tą osobą, która rzuciła czary, czy nie. Bardzo często i dzieci, i mąż są świadkami tych tortur. To jest potężna trauma rodzinna. This is bamboo. Thank you. You took namikam. You took namikam. Yes, you took namikam. This is a bamboo spear. Na zwierzaki, Okay. ale człowieka też tym upolujesz. Da radę tym upolować człowieka? Czasami polujemy na ludzi, jak się wściekniemy. Tak, ale tylko na Polaków, co nie? Tak. I wtedy od Kaspera usłyszałem najpiękniejsze słowa w życiu. Prawdziwy z ciebie k***c. Nie jakaś polska piteczka. Stary, ale mi się już umył, nie? 4 dni się myłem. I ten pot już wymieszany z tych wszystkich dżungli, tego wszystkiego. Przyklepany jeszcze tym zaraz. Wojtek. Wiadomo, takie przebieranie w stroje to jest tam jakąś trochę atrakcją. Ale całokształt, cały pobyt tutaj odbieram jako autentyczne przeżycie, takie plemienne. Wciąż zwyczaje i to, w jaki sposób żyją. No to tak wyglądają w dzisiejszych czasach plemiona. Tego się można dzisiaj spodziewać, a nie takich Batmanów, nie? Teraz zmierzamy w stronę ojca Jaworskiego. Bierzemy public transport. Czy ja mam coś tam ważyć dziwnego? Nie, wszystko w porządku. Nie kłamałbyś, nie? Nie, ale nigdy.
Zajdziemy tu już takich przystanków autobusowych w naszym rozumieniu, no bo autobus się może zatrzymać wszędzie, ale znajdziemy przestrzenie regeneracyjne. Proszę bardzo, ławeczka, proszę bardzo, Beatlenecik. A, witam Białasa, Białas dokąd? To jest tak, że ktoś mówi, że tu Jana Jaworskiego i oni wiedzą gdzie, bo jakby nie ma jeszcze osoby w PNG, której nie powiedzieliśmy tego imienia i nazwiska i by go nie kojarzyła. A, dosłownie pod chatą. Ojca Jana nie było w domu, ale był jego gospodarz domowy. Good morning. Nie wiem jak inaczej powiedzieć housekeeper. Tutaj chłopaki gospodarze się wami zajmą. Wow, ale mieszkanie. Dom. Javiera. Thank you guys. Dziękujemy wam. Zostajemy w kontakcie. Dziękujemy, że pokazaliście nam swoje życie. Ale słodko, że nas aż tutaj przyjechali odwieźć. W tyle osób. Bye bye guys. Bye. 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 A po chwili dojechał i ojciec. Cześć Boże. Cześć Boże, Nikodem, bardzo miło poznać. Czy to jest diecezja, tak? I ojciec gdzie mieszka? Gdzieś tutaj też? Wieczór spędziliśmy sobie spokojnie, pijąc herbatkę, ale następnego dnia odwiedziliśmy szpital, w którym ojciec Jan od lat pomaga najbardziej potrzebującym. Ale o tym w kolejnym odcinku.